Greyfurt, öksürük için oldukça etkilidir. Öksürüğü keser. Nezle ve gribe karşı iyi gelir. Greyfurt güçlü bir C vitamini kaynağıdır. Kuru öksürük, soğuk algınlığı ve griple mücadelede oldukça etkilidir. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudun direncini yükseltir. Bir tane greyfurttan yararlanacağız. Greyfurttaki A vitamini aynı zamanda bağışıklığı güçlendiriyor. Astım, bronşit, sinüzit ve diğer solunum problemleri yaşayan kişiler için oldukça faydalıdır. Şimdi burada bir tane greyfurt bıçakla iç kısmını şöyle açıyoruz ve bir çay kaşığı zencefil ekliyoruz. Zencefil de yine bağışıklık sistemini güçlendirerek balgam söktürücü etki oluşturur. Greyfurt sindirimi kolaylaştırır, kemik sağlığını güçlendirir. Ve şimdi diğer taraftan bir diş sarımsak. Sarımsağı küçük küçük doğrayabileceğiniz gibi sarımsak rendesiyle bu şekilde karışımımıza ilave edebiliriz. Sarımsak tek başına bir antibiyotik etki gösterir. Güçlü bir antibakteriyel ve antioksidan içeren sarımsak, öksürüğe neden olan etkenleri vücudumuzdan atılmasına yardımcı olur. Şimdi böyle gördüğünüz gibi greyfurtun iç kısmına bunları bastırarak bir kaşık yardımıyla yerleştiriyoruz. Bu tarifte sarımsak mukus tıkanıklığını çözer ve doğal bir balgam söktürücü etki sunar. Ayrıca sarımsak çiğ olarak tüketildiğinde antibiyotik özelliği daha çok ortaya çıkar. Grip ve nezle gibi soğuk havaya bağlı olarak meydana gelen hastalıkların önüne geçer. Ve şimdi burada greyfurt biraz büyük bir meyve olduğu için bir yemek kaşığı kadar bal ekliyorum. Bal soğuk algınlığının süresini kısaltır, boğaz tahrişini onarır ve yatıştırır. Sizi sağlığınıza kavuşturacak en iyi ve en pratik bir karışım oluyor arkadaşlar. Şimdi son olarak burada şöyle çay kaşığının ucu kadar da karabiber ekliyoruz. Karabiber de soğuk algınlığı, öksürük, solunum sıkıntısı ve ateş semptomlarında rahatlama sağlıyor. Şimdi bunu da ekledikten sonra üzerine az önce greyfurtun kapak kısmını kesmiştik. Bunu kapatıyoruz ve 2 saat kadar bekletiyoruz ki tüm vitaminler bir arada toplanıyor. Tüm öz bu greyfurtun içine geçmiş oluyor. 2 saat sonra bunu bir narenciye sıkıcıyla sıkabilirsiniz. Diğer taraftan bu greyfurtun kapak kısmını aldığınızda yattığınız yastığınızın yanına koymak için şöyle 8-10 tane kadar karanfil ekleyin. Odanıza hem ferahlık verir hem de rahat nefes almanıza yardımcı olur arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayıp koyabilirsiniz. Şimdi hazırladığımız karışım, hemen bunun suyunu alıyoruz ve bir bardağın içerisine aktarıyoruz. Greyfurt az önce de söylediğim gibi büyük bir meyve olduğu için bir su bardağına yakın greyfurt suyu elde ediliyor. Yetişkinler bunu yarısını sabah kahvaltısından sonra, diğer yarısını da gece yatmadan 1 saat kadar önce günde 2 kere şeklinde tüketebilir. Yani bir su bardağını bir seferde içmeyin. Yarısını sabah, yarısını akşam tüketin arkadaşlar. Bakın suyunu çıkarttık. Çok güzel oldu ve hemen bardağıma aktarıyorum. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler için, hamile ve bebeğini emziren kişiler için uygun değildir. Lütfen onlar kullanmasınlar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım deyip beğen butonuna basmayı ve tarifi çevrenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Son olarak da Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum.
İzlediğiniz için teşekkürler.